Azul fell-awen, wid tid i d-yettwalin TQ5, atan nebgi-nneɣ n wass-agi d anaẓur, d anaẓur i nḥemmel aṭas, aṭas, Amar-nni ay yilin, ay ixedmen akka kra n tmeɣriwin dagi di Lkanada, deg ussan-agi d-itteddun, ladɣa ass n 20 mayu di Montréal, s-iniɣ Amar-nni, azul fell-ak, Amar. Azul fell-ak a Racid, azul akk wid i ɣ-d-ittwalin srid. Am yal tikkal s lferḥ ameqqran i k-id-nettemqabal di TQ5. D acu yellan tura d amaynut, apparemment txedmeḍ une tournée di Fransa, waqila ma ur ɣelṭeɣ ara. Tura atan ad tedduḍ ar Marikan Ugafa, neɣ akka? Akkagi, ad nerzu ɣer Montréal, kan ar watmaten-nneɣ n Kanada, acḥal-agi si 2018 ur d-nezzi ara ɣer dinna, axaṭer teẓriḍ, tallit-nni n ubucḥal n lcovid, terwi akk inaẓuren, terwi akk imdanen n ddunit. Waqila aql-aɣ nezzi-d, voilà, i wakken ad nemlil atmaten-nneɣ, i wakken ad nkemmel deg wayen di leqdic-nneɣ. Nessaram ad ilin s waṭas yid-sen. Nekkni aql-aɣ nhegga iman-nneɣ akka. 20 di Magu. Voilà. Akka, 20 di Magu, Amar-nni, wigad ur t-nessin ara, yettidir di tmurt n Spenyul. Nawi ameslay tura fell-as, uqbel ad nruḥ s telqayt ad nheggi, ad nemmeslay ɣef wahil akka ixdem akka di Kanada. Walit-d tizlit tamezwarut i wen-d-nefren wekni, wid tid i d-yettwalin TQ5 ad d-smektin d anwa-t Amar-nni. Qqimet dinna. Yekkreɣ-d ṣṣbeḥ ad dduɣ, ad dduɣ. Yewwi abrid n tala. Yecmux deg ufus la leḥḥu, la leḥḥu. Nwiɣ ad t-id-ččareɣ. Ziɣen yewweḍ-d unebdu, qqurent akk tliwa. Ziɣen tura d anebdu, qqurent akk tliwa. Ziɣen yewweḍ-d unebdu, qqurent akk tliwa. Ziɣen tura d anebdu, qqurent akk tliwa. Atan ihi, atan nuɣal-d. Amar, ḥku-yaɣ-d akka fell-, donc, d acu-t wahil? Atan ad d-tawiḍ ahat yiwet tnaẓurt i icennun yid-k, ɛna yiwen unaẓur Cibani. Ḥku-yaɣ-d d acu ay yilin ass n 20 n mayu. Ad nini, ahil-agi heggaɣ-t-id nekkini akked gma-tneɣ Samir Ǧudi, d ameddakel-iw, akken i t-id-nhegga tallit-nni iɛeddan, dɣa tettekkaḍ ula d kečč a gma-tneɣ Racid, tanemmirt. Tikkelt-agi, wakken d-ssufɣeɣ yiwen uḍebsi d amaynut, ṭṭaqa di tuɣac ay yilin di tmeɣra-agi, d tuɣac tijdidin. Akka? Aḍebsi i d-yeffɣen meɣres-agi iɛeddan, imi xedmeɣ, mi qqaren tameɣra dinna di Lpari, ass n 17 di meɣres, syin akken nruḥ ɣer tmurt, nkemmel kra n tmeɣriwin dinna di tmurt, Tizi di Bgayet, nruḥ armi d Wehran dɣa, yakan. Tura aql-aɣ ad nezzi ar Montréal, wid i ɣ-ittraǧun, aql-aɣ-in. Deg wahil, ad ilint aṭas tuɣac tijdidin, timaynutin, i yellan deg uḍebsi-agi amaynut i yettusemman Iweryan, imusemma Iweryan. Deg-s 10 tuɣac, ad t-id-necnu yukli. Ad ilint tuɣac, yewwi-d lḥal tuɣac i tessnem yakan deg uḍebsi i iɛeddan, Kani Kani i d-yeffɣen 2014. U daɣen yella yiwen unebgi, daɣen d acennay, isem-is Ciban. D yiwen n ucennay, daɣen yettwassen akka deg unnar-agi n ccna tatrart. Daɣen yesɛa win i t-iḥemmlen, yesɛa win i t-iṭṭafaren. D timlilit n tegmat, d timlilit n tẓuri, d timlilit n wulawen, n wayen yelhan, i wakken ad nesɛeddi tiremt igerrzen gar-aneɣ. Akkagi, wa d-teddu yid-i yiwet tcennayt, i nwalef ncennu yid-s, isem-is Jasmina Petrovic. Di tikkelt-agi ad dduɣ deg useḍfar-agi-inu, acku tagi d tameɣra i d-heggaɣ nekkini s yisem-iw, d acu kan ad tili taɣect-is deg-s, ad tecnu yid-i deg useḍfar-agi-inu. Akken teẓram, nesɛa aseḍfar-nneɣ umi nsemma Tinifift n zzman, nettat daɣen tesɛa aseḍfar-nni-ines s yisem-is Jasmina Petrovic. D acu kan, di tikkelt-agi, ad d-teddu yid-i i wakken ad tecnu deg useḍfar n Ɛmar Amarni, u ad tili terzeft kra n tuɣac i ncennu deg useḍfar-nneɣ Tinifift n zzman. Akka, dagi ad necnu nekki kan nekk yid-s. U ad tili ahat kra qqaren, ad yili ahat leqdic n taklut srid di tmeɣra-agi, ɛla ḥsab qqaren n ttawilat ad yilin din. Akka, nessaram ad ilin s waṭas yid-wen, i wakken ad nesɛeddi tiremt igerrzen. Atan amek a gma-tneɣ Racid. Akka, teslam-d, Amarni, d ahil d amerkanti i ken-yettṛaǧun di 20 mayu ɣef 8 di tzeqqa i mu neqqar le Patro Villari, akka i tettwalim akkaki, am akka i d-yettmeslay Ɛmar Amarni, teẓram dakken Ɛmar Amarni, c'est un artiste akken i qqaren s tefransist multidisciplinaire, d anaẓur n teklut, ma kan d-ihedder, twalam d acu i ixeddem di tẓuri-agi, d ulaqer ad s-nefk tabɣest i wakken ad d-truḥem s tuget, d'autant plus akka i t-id-yenna deg wawal-is, d ameddakel Samir Ǧudi i yellan d amɛiwen yid-s i wakken ad xedmen tameɣra-agi, d ulaqer nekkni ad nelmed i wakken ad nefk tabɣest i inaẓuren-nneɣ, kiki ixeddmen aẓawan igerrzen, taklut, i wakken ad d-truḥem s tuget, d'autant plus ameddakel-nneɣ Samir Ǧudi iceggeɛ-d yiwen n yizen, ilaq ad teḥṣum acu lmeɛna-ines, yenna-k: "Je voulais juste vous faire savoir que j'agis encore comme presque un mécène en organisant un concert musical avec l'artiste Amar Amarni le 20 mai 2020 à 20 heures au Patro Villeray." Fkan-d le lien, tettwalim le lien, amek i tzemrem ad taɣem itikiyen d ulaqrar i wakken ad nruḥ akkenni s waṭas i wakken ad nefk tabɣest, ad nessefreḥ inaẓuren-agi-nneɣ, akka i t-id-yenna daɣen Amar Amarni, ad yili akked tnaẓurt Yasmina Petrovic, akked unaẓur Ciban. Ihi, fiḥel ma Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen n wawal, ad d-rnuɣ yiwen n wawal ɣef wawal i d-yenna gma-tneɣ Samir, wawal i d-tenniḍ kečč a gma-tneɣ Racid. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, nessuter aṭas n lemɛawna, c'est les sponsors habituels akka n Montréal. Yiwen ur d-yerra s wudem, wissen ayen. Wissen ayen, axaṭer timeɣriwin nniḍen ttilin akk di ttiɛad, tameɣra-agi-inu ur llin ara di ttiɛad, tella kan ar ass n wass-agi, ur ifat ara lḥal, win yebɣan ad d-yefk kra yeqqaren ufus n lemɛawna i wakken ad tidir tẓuri, ma yella ḥemmlen ad nqeddec, ma yella yeɛǧeb-iten, ur ifat ara lḥal, mazal ussan, sya ɣer tameɣra-agi, xas i lukan tɛedda tmeɣra-agi, ma yella kra n lemɛawna, anṣuf yis. Bɣiɣ ad d-iniɣ, tella weltma-s n Samir Ǧudi, tesɛa yiwet n tkebbanit, nettat tefka-d afus n lemɛawna, ad s-iniɣ tanemmirt d wergaz-is. Ar ass-agi, wiyaḍ nniḍen, yiwen ur d-yefka afus n lemɛawna. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ i wid i d-yettwalin, s kra uheggi i yellan di tmeɣra-agi, si lǧib-iw, di lǧib n Samir, akkagi. Ihi, ma yella kra n lfayda ad d-yasen ɣur-neɣ, attan deg gar ifassen n wid ara d-yasen. Hatan amek i bɣiɣ ad d-iniɣ, wagi yesɛa azal aṭas, aṭas. Nekkni, ini-as, mačči kan d leqdic n tẓuri, daɣen d leqdic uheggi, axaṭer ur yeshil ara, axaṭer i wakken ad tiliḍ deg wannar ass n wass-agi, ur tettɛeddiḍ ara kan s leqdic n tẓuri, ilaq ad d-ternuḍ ula d tadrimt. Yewwi-d Rebbi aṭas, aṭas fell-aneɣ. Ma yella win i yesɛan kra n nniya, ad ɣ-yessifses taɛkumt-agi, anṣuf yis. Dagi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ihi nettkel aṭas, aṭas ɣef wid ad d-yas. Nettkel, ini-as gar d kunwi ara ɣ-d-ifken afud, mačči d wiyaḍ. Akka, ma yella win ara ɣ-d-ifken afud nniḍen, anṣuf yis, nekkni s ifassen ildin. Akka, s wulawen ildin. Tanemmirt. Akka, ad d-rnuɣ deg wawal-ik, a Ɛmer, nesḥassef aṭas, aṭas, ur nettak ara aṭas azal i inaẓuren-agi i d-yettawin amaynut d ajdid, ilaq ad sen-nefk tabɣest, axaṭer ma yella nefka-yasen tabɣest, ad uɣalen ad ɣ-d-rnun ayen icebḥen. Ma ur sen-nefki ara tabɣest, ad ruḥen am akken ad feclen u ad ḥebsen. Akka i tḍerru, aṭas, aṭas i mu teḍra akka, ur nlaq ara yiwen am Ɛmer-nni, akka i twalam, tessnem tura, yexdem ḥaǧa i yelhan sennig akken i tẓuri n ccna, ura d taklut, ura d ayen akk i yelhan di tẓuri ixeddem-it. C'est un mélomane de l'art au sens propre du terme. Ihi, i tikkelt nniḍen, ruḥet-d s tuget, wa s-iniɣ i weltma-s n Samir, akka tt-id-twalim akkaki. Tanemmirt imi nettat tefka-d un sponsoring, d ulaqer aḍar-nni, ahat wiyaḍ ar zdat ad d-fken, ma yella zemren, neɣ ma ulac, akken ma tellam, wigad ad d-iwalin tadwilt-agi, ruḥet-d ar tzeqqa ay yilin akka di Montréal, ass n 20 mayu, akken ad twalim. Ɛmer-nni, tura, Ɛmer, ad nruḥ ad nsel tizlit tis snat-inek, uqbel ad tt-nekfu s wawal n taggara-inek. Qqimet yid-neɣ. A yemma, a yemma, mačči akka i nwiɣ ad as-greɣ lɣut. A yemma, a yemma, i nruḥ nɛemmed lmut. A yemma, a yemma, a yemma, a yemma, si trewla s lhemm n tmurt yečča-yaɣ lḥut. A yemma, a yemma, nezger lebḥur s teflukt. A yemma, a yemma, a yemma, a yemma, lewḥuc i d aɣ-iḥekmen mecḥen-tt am terbut. A yemma, a yemma, ɣeḍlen-d ṭṭlam ɣef tafukt, ɣef tafukt. Sidi Ɛumar, Ɛumar, lɣut ṣṣalḥin n tmurt. Sidi Ɛumar, Ɛumar, lɣut ṣṣalḥin n tmurt. Siweḍ-aneɣ lmersa, nbeddel tamurt. Sidi Ɛumar, Ɛumar, lɣut ṣṣalḥin n tmurt. Sidi Ɛumar, Ɛumar, lɣut ṣṣalḥin n tmurt. Siweḍ-aneɣ lmersa, nmager tafsut. Hatan sser. Stuck on the road, far from home. A yemma, a yemma. Weary my heart, troubled my soul. Trapped on a boat, far from home. A yemma, a yemma. I light up the dark, my dream I recall. Is the promised land on the other shore? A temple of gold, but a cabin empty and cold. Oh, good Lord, I struggle, please save me. My lucky star shine above and guide me. I trust in you, a yemma, a yemma. Oh, good Lord, I struggle, please save me. My lucky star shine above and guide me. I trust in you, a yemma, a yemma. A yemma, a yemma. Mačči akka i nwiɣ ad as-greɣ wass-as. A yemma, a yemma. Got stuck on the road, far from home. Mačči akka i nwiɣ ad as-greɣ wass-as. Mačči akka i nwiɣ ad as. Igra-d uɛessas, igra-d uɛessas. Igra-d uɛessas, igra-d uɛessas, igra-d uɛessas. Igra-d uɛessas, igra-d uɛessas, mačči akka i nwiɣ ad as. Igra-d uɛessas, igra-d uɛessas, a yemma, yemma. Nɛac aql-aɣ d iɣriben, ihi ad nettɛawan iɣriben dagi s isefra. Atan twalam, mebɣir leɛḍil, ad d-tefkeḍ kan awal-ik n taggara, Ɛmer. Awal-iw n taggara, a gma-tneɣ Racid, ad ken-iniɣ tanemmirt i leqdic i tqeddcem. Ad fkeɣ tabɣest, ad d-iniɣ tanemmirt akk i wid iqeddcen ɣef yidles-agi-nneɣ, ama ddren, ama mmuten, ama ttwassnen, ama ur ttwassnen ara, akka. Ad sen-iniɣ, ur ilaq ara nebru i ṭṭbel deg waman, mačči tura i d-iwwi, tura i d-iwwi i wakken ad nkemmel ar zdat. Nekkni ay yellan gar ifassen-nneɣ ar zdat kan, akka. Acu ad d-iniɣ, tikkelt nniḍen, wa yeqqar i wa, ruḥet s waṭas yid-wen, nettkel fell-awen, d kunwi kan ara ɣ-d-ifken tabɣest i wakken ad nkemmel di leqdic i nqeddec. Ad ken-iniɣ tanemmirt, ttiɛad ass n 20 di Maggu, di Montréal. Win yebɣan ad ḥerren imukan-nsen, atan le lien, neɣ tarebkt-nni ad ken-tawi anda ilaq. Acku di l'internet, ssuma-ines rxiset ɣef ma ad tt-id-taɣeḍ ass-nni kan dinna, yakan di tzeqqa anda necnu. Namuc akken i wen-yehwa. Akka. Tanemmirt a gma. Tanemmirt. Atan ihi le lien ddaw l'écran akka i t-id-tettwalim, ihi aɣet-d s wudem n l'internet, i wakken ad tili ssuma rxiset, ma yella tuɣem-t-id ɣef tewwurt. Ihi, ad nemlil ass n 20 mayu akked Amarni, uqbel wanect-agi ad tili temlilit di studio n TQ5 yid-s. Yella yiwen n ttiɛad nniḍen kan akkagi, s umata, yewweḍ-iyi-d yiwen yisalli d akken ad tili yiwet n tmeɣra nniḍen di Ottawa, acu kan ur neẓri ara melmi. D acu kan, tameɣra n 20 di Maggu s wazal-is meqqer, axaṭer ad ilin akk wid yetturaren allalen avec le groupe entier. Voilà. Ad ilin wid ay yuraren yid-i, les musiciens, ad ilin icennayen. Ihi, ilit di ttiɛad, bɣiɣ kan ad d-fkeɣ kan isalli-agi i d-iwwḍen, i wakken daɣen atmaten-nneɣ n Ottawa, ad tili temlilit, d acu kan, ad wen-d-yaweḍ isalli gar-aneɣ d kra n wussan, i wakken ad teẓrem anda, melmi, amek ad d-tili. D acu kan, timlilit n 20 di Maggu s wazal-is meqqer. Akka, akka. Ma atan yewweḍ-d usalli yessefraḥen daɣen imezdaɣ iqbayliyen d teqbaylit yettidiren di Ottawa, yezmer ad yili ssmana mbeɛd ma yexdem winna tameɣra n Montréal, dagi di Ottawa, s ugar n ttfaṣil, ma yili dagi physiquement, Ɛmer, ahat ad yili di studio n TQ5, ad d-yemmeslay fell-as, isya ar din, ad ilin lecɣal rekden. Akka ad d-smektiɣ tikkelt taneggarut d akken ass n 20 mayu, ɣef 8 di Patro Villeray, ruḥet-d, qeccuc meccuc, s warraw-nwen, axaṭer d anaẓur, d ulexxar tisin n ura d arrac, akken ad walin taẓuri n Ɛmer Amarni, ad yili wahil d amerkanti gar taklut d ccna, d inaẓuren ad d-iddun yid-s, ama d Yasmina Petrovic, ama d anaẓur Cibani d wiyaḍ, aṭas ay yilin ad ken-isferḥen. Isya ad nemlil di tedwilin nniḍen, d ttiɛad nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Tanemmirt-nwen a Racid. Simma lxerb-nnek wussan, acu lweḍ yettɛeddi laman. Simma lxerb-nnek wussan, acu. Tagi d tajmilt-iw i unaẓur-nneɣ ameqqran Dda Lḥamid, neɣ Yidir, akken yettwassen, i d aɣ-yeǧǧan. Ur temmuteḍ ara, ad tidireḍ i lebda, s wayen i d aɣ-d-teǧǧiḍ d agerruj i umaḍal s umata, i Tmazɣa. Tanemmirt imi d-telliḍ, ay anaẓur. Izedɣen tmurt iččan imawlan, neɣ d tadukli n watmaten. Here we go. Has to be fresh. Azul fell-awen, hey everyone. Akka tettwalim, s lferḥ d ameqqran ara wen-d-snerteɣ aḍebsi-inu amaynut, Iweryan, i tzemrem ad tafem di l'internet, i tzemrem ad tafem i tmeɣriwin i d-nettheggi. Tura wen-t-id-snerteɣ s tkelwin i d-giɣ i yal taɣect deg-s. Atan ihi ɣur-wen. In English, as I always do, that's my new album, Iweryan, that you can find online and at my concerts. I'm gonna introduce it through the paintings I did for each song. Here it is for you. So, here we go. Tup, tup. J'adore le monde, j'adore, j'adore voyager. Ḥemmleɣ ddunit, ḥemmleɣ, ḥemmleɣ ad inigeɣ. Ḥemmleɣ ddunit, ḥemmleɣ, ḥemmleɣ ad inigeɣ. Ad issineɣ idelsan akken ad leqmeɣ win i kesbeɣ. Dudadiya, dudadiya, du. Dudadiya, dudadiya, du. Dudadiya, dudadiya, du. Du hidiya tayri-nu. Dudadiya, dudadiya, du. Dudadiya, dudadiya, du. Dagi d tadyant n waru, yeččan baṭaṭa lɛebd-is, amcic ageswaḥ ixelleṣ-itt, mlet-iyi-d wi tt-yuklalen, mlet-iyi-d wi tt-yuklalen. Ayen i nettnadi iban am yitri. Iweryan, iweryan, i tfextin iɛedda lawan. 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 Bɣiɣ ad dduɣ ɣef uḍar-iw ad lḥuɣ, di tmurt n lejdud sanda i yehwa ad dduɣ. Si zik i tellam mačči ass-agi ad d-tnulfu. Ayaw deg tura nṛuẓ tilisa ad neddu. Bɣiɣ ad dduɣ ɣef uḍar-iw ad lḥuɣ, di tmurt n lejdud sanda i yehwa ad dduɣ. Si zik i tellam mačči ass-agi ad d-tnulfu. Hbuha ixef-iw, ul-ik yennuɣni. Fid ɛzizen i k-yeǧǧan, i k-yeǧǧan, yeggugem yimi. Hbuha ixef-iw, a ixef-iw, allaɣ-ik yerwi. Ɣef wid i k-yeǧǧan, ass-a d amulli ameggaz, bab-is yemlal leḥbab-is, di lexla neɣ deg ufrag, ssiɣen times i wass-is, nettu akk lehmum n yal ass. Yal wa teḍsa ɣef wudem-is. Nebɣa nexdem tizlit. Tezlit d tamaynut, ruḥen yimeslayen, i wakken ad ḍallen, i wakken ad d-banen, laqen wuguren. Nebɣa nexdem tizlit, tizlit d tamaynut, ɣaben yimeslayen, i wakken ad ḍallen, i wakken ad d-banen, laqen wuguren. Maca aql-aɣ bien, aql-aɣ bien, d warrac-nneɣ, ulac iɣeblan. Le monde me fait pam, avec toutes ces dictatures, partout des peuples opprimés. Et nous, on fait partie, restons tous unis, comme un seul homme, combattons dans la paix, till the freedom. On respire la liberté, on respire la liberté, freedom, tilelli. On respire la liberté, on respire la liberté, freedom, tilelli. That's it! Tik tik!